Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih kơjĕ hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră ruai hăng tơlơi mơđung kơ ană ƀuôn sang Dega ta tŭ čang rơmang kơ bruă tơlơi pơhing grăp hrơi mông. Yua anŭn ta ƀuh lŏn ala anai mơ̆n pă, ƀu hmâo rĭm čar, ƀu hmâo kơ tơlơi đăp năng hăng tơlơi tŭ nao ôh. Yua mơ̆ng pă ñu kơbiă mơsĕ kơ tơlơi anŭn, ñu tơbiă lĕ tơbiă mơ̆ng tơlơi anŭn mơnuih ngă dơ̆ng kơ pô. Tơbiă mơ̆ng tơlơi hưp ham, tơlơi tluh čang, tơlơi pơđĭ pô, tơlơi lŏm ta. Anŭn hơdră anai lah hlâo kâo kiăng mơđung hăng tơlơi yơh lĕ anai, thâo tơlơi pơhing, tơlơi čun Yuan pia thông tin tổng hợp. Kơ tơlơi mơthă mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang Dega ta sui thun laih. Tơlơi kơnap sui blan laih, tơlơi ayŏng adơi plơi pla ta tŭ sui mơnă. Laih dơ̆ng lu mơnuih tŭ čang yơh kơ bruă thun anai nao thun anăp, thun anăp nao thun anăp. Anŭn hmâo sa čô tơña kơ kâo mĕt wa ah, anŭn mĕt anai kâo bơni abih bang ayŏng adơi. Mĕt wa khua mơtuan ƀuôn sang ƀing ih hmâo tui tơña. Yua dah kơmơi dŏ anih čar tač rơngiao anai ih hmư̆, čar tač rơngiao pơ Mi dih, ƀôdah pơ Thái dih. Tơlơi anai lĕ jing kơmơi pô yơh, tui sem tui lăng, tui duah, abih bang bruă hơdră, mĕt wa ah. Tơm mơi thâo, tơm mơi ƀuh, tơm mơi hmư̆, laih dơ̆ng mơi mơdah brơi kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang. Hmâo đa đa lĕ ñu brơi tơlơi pơhing kơmơi. Ƀu brơi mơi mơđung đĭ ôh. Huĭ bruă lĕ ka ƀu laih. Huĭ bruă lĕ hmâo tơlơi pơrŭng kơ ană ƀuôn sang. Anŭn anai hmâo kơmơi dưi mơdah ană ƀuôn sang, hmâo mơi dưi mơdah. Ƀu djơ̆ mơi mơdŏp ôh, mơi mơdŏp ôh. Yua hơget lĕ mơi dŏ ƀơi anŏ anai lĕ, ƀơi rup anai lĕ, mơi mơđung grăp hrơi mông. Pơ ta mơdŏp kơ bruă kơ ta mơdŏp, ta mơdŏp dŏ arăng prăk mĕt phao mơgi arăng nao blah mơ̆ tui anŭn. Anŭn arăng mơdŏp anŭn, arăng mơthâo pơtlaih anŭn. Tui kơ bruă anai lĕ bơlar grăp hrơi mông, pơhmutu lĕ kơ hlâo kơ bruă brơi ană ƀuôn sang ta thâo krăn kơ lŏn čar. Brơi ană tring ƀơi plơi pla ta ƀuh kơ bruă ta ngă, mĕt wa khua mơtuan ta. Anŭn hmâo mơnuih đa, ƀuh mơi nao văn phòng anai, nao văn phòng adih, mơi ƀu kiăng pơdah ôh, huĭ ta thâo. Rơngai kah mơi mơdah. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀuôn sang, kâo hmư̆ tơlơi pơhiăp anai rơngot mơ̆n. Yua hơget kơ rơngot lĕ, kâo rơngot kơ ană čar pê ta thâo bruă huĭ kơ djai. Pơ ta huĭ kơ djai ta hmâo tŭ anŭn ta mă akan, ƀu kiăng pơsah ia tơngan ôh, pơsah tơkai hiư̆m pă hmâo mă akan. Anŭn ngă hma, ƀu kiăng tlĕ ôh, hmâo hma. Ngă sang, ƀu kiăng rơka tơkai tơngan anŭn hmâo mơ̆ sat. Ñu khŏm hmâo pơ tơlơi găn. Yua anŭn ta lĕ ta hyu văn phòng anai, văn phòng adih, nao quốc hội anai, quốc hội adih, ta ƀu pơdah ôh, ƀu brơi ană ƀuôn sang ta thâo. Kơnơ̆ng ta yơh hăng ƀing yơh. Hơget tŭ yua. Tơlơi ta pơhiăp anŭn mĕt wa. Tơlơi ta ruă rơwe anŭn. Anŭn mơ̆ mĕt wa ah ayŏng adơi ƀuôn sang, kâo mơ̆ bơni ayŏng adơi plơi pla ruă rơwe tơlơi pơhing anai lĕ. Grăp mơnit kơ tơlơi mơtă ƀuah hmâo mơ̆n. Laih dơ̆ng hăng tơlơi lĕ jăk biă mă hmâo mơ̆n. Anŭn tơlơi pơhing anai lĕ, lu kâo mơi hmâo mă. Yua hơget arăng hmâo mơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang tơña. Yua hiư̆m pă lĕ, mơguah ih hmâo mơđung, ih mơđung mă tlam ƀiă đôč video. Anŭn yơh, tơlơi ƀiă video mĕt wa yua dah mơ̆ng thun blan anai mơ̆n, anŭn kâo khăp pap abih bang ih yua dah lu bruă. Lăm sa čô kâo pô lăp ala bruă, pơđă hĭ ala bruă anai lĕ hmâo bưp tơlơi rŭng dơ̆ng, kơ tơlơi rơngot hning ayŏng adơi plơi pla ta, tŭ sa krư̆ mơnă dơ̆ng. Laih dơ̆ng kơ tơlơi hơdip, grăp hrơi mông tơlơi kơnap dŏ hyu pô adih, dŏ hyu pô anai, anŭn kâo hyu lu, lu mơnuih kâo bưp. Kâo ƀu hmâo mông ôh jing. Mơ̆ng blan anai mơ̆n kâo hmâo truh tơlơi ruă duăm yơh ƀuôn sang. Anŭn ha, krah ha, gah ha YouTube anai anai, đa klâo video, đa dua video đôč. Ƀơi kâo đăng gah ha Facebook lu, kâo đăng Facebook anai, đa kâo rơbat hyu, kâo đăng mơ̆ kiăng djăp phun kơ đôč. Lĕ đa kiăng, ñu yua, kơjăp ƀơi anŭn ƀu hmâo ôh jing, yua dah ƀu hmâo mông ôh jing, yua ƀơi ƀuôn sang. Kiăng ruă rơwe, pơlir ten tăm lĕ ƀu hmâo ôh Yuan pia chi tiết anŭn. Anŭn kâo ruă rơwe jing tơlơi čun mơsĕ tơ anŭn đôč kơ tơlơi yơh lĕ anai. Anŭn kâo mơi kiăng mơtă lĕ brơi kơ ayŏng adơi plơi pla ta. Pă ta nao, pă ta dŏ. Brơi ih anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang. Anŭn yơh Yuan hơnai tơ kâo ƀuh mơ̆ng trang mạng gah VOA hăng tơlơi mơdah đĭ. Ƀing mơnuih ƀuôn sang Yuan dŏ čar tač rơngiao mơ̆ng thun 2025 anai, truh thun 2026. Laih dơ̆ng tăp mĕt dram gơnam kiăng kơ lĕ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Mơ̆ng anŭn laih hơdră, thun akha ñu lĕ, jing Việt Nam hmâo tơlơi rơngai laih. Việt Nam ƀu hmâo tŭ juă ôh, Việt Nam ñu hmâo tơlơi phiăn luật quốc tế, laih dơ̆ng arăng brơi thực thi kơ bộ luật nhân quyền. Luật người dân di cư anai, dưi păk lĕ sang anŏ, dưi plơi pla, dưi čuă ngui tơdah. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản ñu mă, ñu čăm ƀing. Laih dơ̆ng kơna arăng yua mơ̆ng tơlơi phiăn anai yơh. Arăng yua lui hĭ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu yua, kơm tŭk. Tơdah ñu kiăng yua Đảng Cộng sản Việt Nam, ƀu dưi dŏ kiă kriê mơnuih ƀôn sang ôh. Tơdah ñu kiăng yua Đảng Cộng sản anŭn. Anŭn ñu hơnai lĕ ñu kiăng nao tư bản. Anŭn tơlơi tư bản anŭn ai ñu lu mơnuih čang. Ƀiă mơnuih ƀu čang. Pơ mơnuih tư bản, tơlơi tư bản lĕ, hiư̆m pă ƀing mơnuih tơlơi rơgơi. Ƀing mơnuih dŏ čar tač rơngiao, ñu hŏk ăk tăm yơh. Wơ̆t ƀing mơnuih tơ čang rơmang kiăng tơlơi rơngai, ƀing mơnuih rơgơi tư bản. Pơ cộng sản, ƀiă đôč. Yua anŭn ta mĭn lăng wơ̆t hơdră kơ tơlơi cộng sản lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă hơdră kơ ñu. Pơ tơdah arăng lui ñu. Anŭn hơnai ih ƀuh mơ̆ ta pơ čar Mi hơnai tơdah ih lăng, sơkai ưk lŏk, sơkai anŭn ñu ñik ñak mưč mač, ñu lĕ hmâo cộng sản kah hmâo ñu. Yua anŭn hơnai arăng tai čai mơai tăm yơh, ñu anŭn ăt hăn ngui mă hăn Mi mơ̆ ñu. Samơ̆ hiư̆m pă ñu dŏ pơ adih lĕ, ñu dưi, ñu ƀuah kơ bruă kơ ñu pô ngă. Laih dơ̆ng mơ̆ng trong nội bộ đảng, trong nội bộ đảng Cộng hòa hơnai lĕ ƀing Yuan hơnai lĕ ai tăm yơh. Pơnĕč, pơƀuah, lĕ pơkah tơdruă lu. Yua kơ ƀă biă, tơbiă mơ̆ng trong tơlơi kông ngăn sơ đôč yơh. Anŭn anai tơdah rơngai, đa lĕ kiăng djă čư̆k anai, đa lui hĭ đảng cộng sản, tui ñu git gai. Pơ tơdah ñu lui cộng sản ñu ƀu thực thi ôh, ƀu nao ôh. Ƀơi tơlơi phiăn hiư̆m pă ñu dưi mơ̆. Ñu ƀu dưi, ñu khŏm nao ană ƀôn sang tơlơi phiăn. Ƀôn sang lĕ, ƀôn sang dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam, ƀu djơ̆ ñu ƀu kiăng ôh, ñu kiăng tơlơi rơngai, samơ̆ lĕ ƀu hmâo pô pơala brơi ôh či. Anŭn kơ ană ƀôn sang Dega ta mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, abih bang bruă mơ̆ng thưr, brơi tơ ih thâo, brơi tơ ih anăm rŭng răng, lĕ anăm hmư̆ hiăp kơ pô Yuan ôh. Yuan, ñu dŏ hăng ta lĕ bruă ñu, lĕ bruă ñu, ta lĕ bruă ta. Ta hmâo khua ta pô, pơtao ta pô laih. Pơtao đưm đă hlâo pơtao Jrai, ih thâo. Mơ̆ng đưm dih, rơnŭk Prăng, rơnŭk Mi, thâo mơ̆, ta hmâo pơtao laih. Pơ khua lŏn čar ta pô kah hmâo. Yua anŭn hă anai lĕ arăng iâu ơi khua anai, ơi khua dih, ta anăm čŭk čơlian ôh. Arăng iâu lĕ iâu pơpŭ kơ ană tring ƀôn sang. Phát nghi ƀôn sang. Anŭn tơlơi arăng iâu, arăng iâu pơpŭ kơ, ƀu djơ̆ iâu ơi khua. Tơdah lĕ pô ñu lĕ kâo khua kơ ană ƀôn sang, ñu pha mă ih. Yua anŭn tơlơi anŭn lĕ, ană ƀôn sang ta lu yua wơ̆t pơhiăp tơlơi khua anŭn lĕ jing ta rơngot mơ̆n. Tơlơi khua ƀu djơ̆ mơ̆n ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Khua lĕ tơbiă ană ƀôn sang ñu iâu, ƀu djơ̆ ta iâu kơ ta pô ôh. Hơget lĕ ta djru kơ ană plơi pla, mơ̆ng anŭn ta thâo djru khua. Anai mơsĕ pô dih, pô anai mơsĕ, pô dih, dih mơsĕ, pô lĕ kiăng ngă khua kơ lĕ ñu mơgal. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng Yuan ñu kiăng tưm, Yuan kiăng ngă mơneč, kiăng pơrai ta đôč, ană tring ƀôn sang. Yua anŭn kâo dŏ ƀơi anih anai, ƀơi rup anai lĕ brơi abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh klă. Bruă ƀuh mơi ƀuh, bruă thâo lĕ mơi thâo, bruă djơ̆ mơi lĕ djơ̆. Mơi ƀu djơ̆ mơthưr kơ tơlơi pơhing kiaŏ tui hăng ană mơnuih ƀôn sang ta kiăng ôh. Yua kơ tơlơi ană mơnuih ƀôn sang ta kiăng blah hăng ta mơ̆n ană ƀôn sang ta kiăng. Rơngai yơh ană ƀôn sang ta kiăng. Samơ̆ tơlơi rơngai tơlơi blah lĕ ƀiă mơnuih ta tui mơ̆n. Đa hmâo, truh pơ Mi ƀu kiăng ngă bruă ƀôn sang, ngă bruă kơ prăk kơ ñu pô, čem tian kơ ñu pô, ngă mrăp ar ñu pô, pơđĭ kơ ñu pô tơm anŭn. Pơ kơ ană ƀôn sang ta čŏk hia anai. Ta lăng mơ̆. Yuan yơh ƀôn sang. Mơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla. Anŭn hơdră mơni pơanăp tơ Yuan ih mơ̆ laih ñu kơ mơ̆ mơđung ruă ruai lĕ jing anăp anai kiăng păk lĕ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Sơkai yua hơget ñu dưi păk. Laih dơ̆ng čơkă hông kao. Laih dơ̆ng hơdră tổng thống Donald Trump brơi mơ̆ tơlơi găl. Tơlơi dưi kơ ñu, dưi prŏng bang ñu yơh dưi, ñu iâu đah pơngač ƀơi anih lŏn čar Mi, hăng ană ƀôn sang Yuan kơ ñu pô. Laih dơ̆ng ñu, yua arăng yap ñu mơnuih quốc tịch Việt Nam, ñu người Mỹ. Anŭn hlâo ñu păk lĕ ană ƀôn sang mơ̆ng anai pơanăp thŭn 2025, thŭn 2026 anai lĕ ñu hiư̆m pă. Tơdah cộng sản lĕ ñu ƀu plih ôh. Ñu ƀu pơdơi ôh kơ bruă git gai, tŭ dŏ tŭ juă, tơ mă teh yua thŏk anai dih anŭn. Ñu pơdjai ană ƀôn sang mă anŭn ană ƀôn sang. Anŭn pă ta ƀuh, ñu dưi mơ̆, ñu ƀu dưi, hlâo dưi sĭt. Anŭn mĕt laih čun tơ anŭn bơni ayŏng adơi mĕt wa khŏm tơ ƀôn sang, hmâo mơnit mông tơ yua dah mơnit anai lĕ mơi tơ hmâo 10 mơnit đôč. Rơgao mơnit anai lĕ jing mơi hmâo čah ôh jing mơ̆ng tơlơi pơhing anai tơ 10 mơnit ƀôdah 12 mơnit đôč, anŭn đôč yua dah ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng ñu Jrai New Free, ayŏng adơi plơi pla bơni abih bang kơ ih. Tơdah ƀing ih hmư̆ mơi hiăp kâo ƀu tŭ mơnŭng ôh, rơkâo tơ ih ƀing lŏn tơgŭ. Laih rơkâo tơ ih tơña kơ bruă hăng tơlơi gêh găl. Lu mơnuih tơña kơ mơi đa mŭt mơi đa ñĕt samơ̆ mơi hil kơ ñu ôh, abih bang bruă kơ ñu hiăp yơh. Gêh găl bruă mơi, mơi thâo, mơi ƀuh, mơi ngă. Čang čai dŏ hơdip anai. Tơ ta abih tơlơi hơdip ta, mơ̆ng ta kiăng ngă hiam, ta kiăng tŭ, ta kiăng pơdah tơlơi sat.